Yo guys, kembali lagi sama gua. Nah, jadi di sini tuh kalau kalian gamer, programmer, desainer atau bahkan pekerja kantor, kalian tuh pasti pakai mouse. Pokoknya sekarang itu udah nggak mungkin nggak hidup tuh nggak ada mouse gitu. Mau itu wireless, wired atau bahkan gaming mouse. Mouse itu kadang-kadang mungkin ada kendala ya kalau kalian rasain, apalagi mouse yang udah umur panjang. Kadang-kadang mulai double click atau malah nggak register kliknya, dan itu pasti sangat menyebalkan buat kalian yang lagi kerja, gaming atau designing, ya pasti ganggu banget lah. Nah, daripada mouse kesayangan kalian yang kalian udah pakai buat berjuang macam-macam, kalian anggurin aja, mending kalian ganti switchnya aja nih, solusi dari gua. Jadi, ya mouse kesayangan kalian dapet dan lebih jalannya lebih baik sekarang. Nah, jadi kalau udah diganti switchnya jadi kayak gimana? Masalah jadi kayak gini. Stay tune ya. Nah, jadi gue bakal ngeganti switch dari 3 mouse. Yang pertama itu Logitech M171. Yang kedua Logitech M325. Dan yang ketiga Logitech M235. Nah, sekarang ayo kita bongkar si mouse-nya. Nah, ini nih isi wireless mouse-nya. Kalau buat keyboard mah PCB-nya lah ya. Di sini tuh ada 2 switch. Kalian copotnya pakai solder, dan di sini tuh ada 3 pin yang kalian perlu solder. Nah, udah lepas nih. Sekarang kita bakal ganti pakai Kailh Silent Mouse Switch. Sekarang kita pasang, dan switch ini tuh hanya punya 2 pin ya. Jadi kalian pasang di area atas baru disolder. Nah, udah beres nih. Sekarang tinggal pasang lagi mouse-nya semuanya, dan sekarang kalian bisa denger sound test-nya. Nah, buat sound test-nya gue saranin kalian dengernya pakai headphone ya. Nah, sekarang udah diganti kan switchnya, udah jadi bener lagi mouse-nya. Terus switch ini tuh silent banget, keren kan? Kalau kalian suka konten kayak gini, tolong like sama subscribe ya. Dan kalau kalian ada ide, bisa komen di bawah. Terima kasih, sampai berjumpa.